niech was nie zmyli ta szaroburo, smutna aura. Chociaż tu proszę, miasto kwitnącej wiśni budzi się ze snu. Dzisiaj ma miejsce, już miało o godzinie 11, niecałe 2 godziny temu, epokowe, przełomowe wydarzenie w dziejach całej cywilizacji łacińskiej, Europy, Polski, przede wszystkim Górnego Śląska i miasta Katowice wydarzenie. No dobra, może drugie epokowe wydarzenie, bo takie pierwsze, najważniejsze to było wczoraj, albo przedwczoraj. Otwarcie 4. McDonalda przy rynku w Katowicach i chyba 12 w całym mieście, które było tak uroczyste, że aż zagrała na nim, uwaga, orkiestra górnicza. No, opinie co do tego happeningu są podzielone. Być może nawet przeważają negatywne. Ja jednak wolę patrzeć na sprawę pozytywnie i abstrahując od maka, jakości jedzenia i tak dalej, którego ja osobiście lubię se czasem zjeść. Wiecie, no ja tam wolę na to patrzeć tak, że jeśli oni za własną kasę wyremontowali kamienicę w centrum miasta, nie wiem czy nie najstarszą w ogóle w okolicy 1869 rok i wyremontowali ją fajnie, to jeżeli w Bytomiu miałoby się pojawić na przykład 50 wyremontowanych kamienic i 50 nowych McDonaldów w centrum, bo na przykład taka wyremontowana willa Schuberta, która jest za mną, no to kurde, niech remontują i niech otwierają. No ale dzisiejsze epokowe wydarzenie to jest otwarcie restauracji Popeyes, które już są we Warszawie, Wrocławiu, Poznaniu, Szczecinie, chyba w Gdańsku i pierwsza na Górnym Śląsku pojawia się właśnie w Katowicach. O 11 było otwarcie, kolejka pewnie stała już od 4 nad ranem, jako że pierwsze 3 osoby dostają roczny abonament na 3 kanapki tygodniowo, pierwsze 100 chyba darmową, no to krew się kurwa poleje. Z redaktorskiego obowiązku, jak również z obowiązku jedzoka, smakosza, wszystkiego, fast foodów, slow foodów, medium foodów też, to jadymy to obejrzeć. Nie chcielibyście McDonald's kupić budynku dawnego zarządu dyrekcji kolei wąskotorowej? Otworzyć największego McDonalda na świecie? To by było! Czy Popeyes zawojuje Górny Śląsk i podniebienia górnoślązaków i zagłębiaków, którzy przyjadą z zagranicy na skosztunek? Nie wiem. Całkowitym przypadkiem napotykam sławnego katowickiego twórcę internetowego pochodzenia radzionkowskiego. Panie Dawidzie. Skąd tyś przyszedł? Bo ja tutaj patrzyłem, skąd ty wyjdziesz? A może na komunię takiego, jak żeś dostał z Sharpa? Ja dostał Timexa. Dobra, Pan dawaj, Dawid. Ty Mikołaj, dawaj, zrób ze wszystkimi Dobrze. i od razu gitara. Dobrze. Patrzcie z przodu. Beautiful. Essa, dobra, Od trzymajcie kogo? się. Na razie! Hej, patrz. Dobra pralka. No. Pa, tu proszę pokazać. Ej, Tu. to by mogło być jako inscenizacja do niejednego filmu akcji dla dorosłych. Ale tak na parkingu. I do opiekacza taki chleb turecki na 4 i tak kebaby są podawane w tych właśnie zapiekanych. O, ale patrz jaka zajebista łódka, bo to jest wygląda jak czaczapuli. Tylko taka wypasiona. Nie no, a faktycznie. Jak widać, szałpał od 11 się rozrzedził. O kurde, to jednak nie ma tak einfach stanąć, to trzeba się na czerwony dywan stanąć do raje. Czekaj, ogarnęło kartridże, nie trzeba mieć ich zawsze w konsoli, żeby grać fizycznie. Nie ma śląskich z tym, z modrą kapustą. Z harminadlem, ale jest z kolesławem teraz. Dobra, ja wezmę tak, dodatki. Frytki, Cajun fries, To jest tym miksem przypraw takich Bierę. pikantnych Cajun. albo frytki z posypką to już będzie za tłuste. To bierzemy tak, ketchup free, chłopie, zawsze. Pokaż mnie napój. O kurde, dycha za puchę. No to... A, za puchę. Za puchę dycha, O stary. kule. Refill. Aha, no ale refill też dycha. No to się w ogóle tych puszek nie kali. Proszę Państwa, 33, 59,80 żywych złotych. To jest też coś koło 6 dych, nie? Proszę pana, to jest ta 13 I co to i jest? 14 emerytura. Proszę Państwa, bacon wrap, Cajun fries, voodoo filet nuggets, cheese spring onion. No jak mnie to nie powali, to tu się powalimy hazardowo. Pan Dawid poszedł zająć miejsce. No jak od 11 tu jest otwarte. Mamy prawie 16. To trochę ciżba jest.
Ale jaka prestiżowa miejscowa, proszę, do konsumpcji. Idzie. Idzie. Oho, Proszę pana. POV. Konsumpcjonistyczny wytwór kapitalizmu. Rowe to. Jak za 2 razy, łącznie to ile? Łącznieśmy wydali 120 zł. No to jak za 120 zł to coś przynajmniej na tym stole jest. Od każdej restauracji, czyli rozwodniona. Fryta z kadziunem. To jest tak, frytki są długie, Przyprawami. długie, cienkie. O, bardzo chrupiące. Frytki spoko. A frytki bardzo spoko są. A frytki często są takie, No tak wyglądają. w maku są zasłone, w KFC są zamączne. A miało być bez keczupu, a dali, a to się wezna do domu. No rozmiarowo, ile ona sama kosztowała? Oj, ona chyba z 18. Aby więcej Ale nawet. ona może. jest rozmiarowo tak. No taki, znaczy coś tam tego kurczaka jest, no. No, jest kawałek kurczaka. No jest. Jakiś jest, tylko że ona tak jest z sosem majonezowym. Jest duża szansa, że to jest kurczak. O, to już coś. A propos kurczaka. Zawalone serem, ale szczypiorek? Taka świeżość w takich restauracjach? Znaczy szczerze to moim zdaniem jakby to tak 12 kosztowało, albo koło dychy. Ogólnie jest bardzo duży kawał tego kurczaka tutaj, tak jakby podwójny strips. Aha. Pierś z kurczaka to chyba jest w ogóle. Panierka jest praktycznie taka jak w KFC, ja nie umiem tego odróżnić. Ale bułka jest inna, bo jest taka aż żółta. Ale te, muszę Ci powiedzieć, są bardzo, weźcie takiego też, Zaraz je spróbuję. bardzo fajne z tym serem i szczypiorem. Żółta jest od kukurydzy, czyli to jest na mące kukurydzianej bułka. Aha, To wiele tłumaczy. aha. Ona jest faktycznie taka żółtawa. Ja mam co, tego? Ja. Bardzo dobre. A to są te całe bold, one są w takiej barbecue. Barbecue, Ale to jest co, aż skrzydełko? czuć. Nie, to jest chyba z piersi. To jest strips. No bardzo smaczne to jest akurat. No. To też, i no bardzo niehigieniczne do jedzenia. Nie higieniczne, ale to już... To jest takie bardzo soczyste. No, nie jest Że suche. to nie jest takie suche, nie? Warto nosić, jakby się ktoś przy konsumpcji, prawda, brudził. Także te w barbecue bardzo fajne. Ciężko pozostać higienicznie przy nich zadbany, Nie, ciężko. ale są przez to takie soczyste. Tu aspekt zdrowotności to ma. To ja poszczę od słodkości. Dawid, zjedz sobie ciasteczko francuskie. Mam nadzieję, że z kurczakiem. Jest coś tam. Smakuje jak takie, może kojarzycie, taka firma była do wypiekania w domu Fornetti. Takie mrożone głęboko, ciasto francuskie i w środku jest nadzienie. Nie wiem jakie dokładnie, chyba czekolada. No, a poka pan takiego. Z mołą jakimś. To były jakie? To były jakieś nie barbecue, inne w jakimś Bardzo takim podobne do twoich. czerwonym. No, zobaczmy. Takie słodko-kwaśnie. Kurde, dobre. To jest solidnie zwinięty. Tam nawet nie oszukany. Na pewno lepszy wrap jak z McDonalda. Ale jaki ogór sążny się tam znajduje. Tam jest big ogór. Pamiętać należy jednak, że taka tortilka na tym okrutnie zmasakrowanym paragonie jest to 26,95 za takiego, no nie jest to mało. Frytki 9,95, te 3 kurczaki 12,95, Jestem wstrząśnięty. Niezmieszany. kurczaki 12,95, ale jeszcze ten dodatek tego sera, tego szczypiorku i tego sosu Panie, daj kosztował ekstra 3 zł. To nie jest jedzenie, panie Dawidzie, dla ubogich To ludzi. nie jest w ogóle jedzenie. Wyciąć. Dobra, czekaj, muszę dodać. To był żart, super jedzenie. No to ja tak, małe podsumowanie. Frytki są fajne. Nie, ty się zgodzisz, że jedne z lepszych, jak chodzi Jedne o z takie lepszych z fast foodów. fast foodów, zwłaszcza te z kadżunową przyprawą. Tortilla była spoko, nie za 27 zł. Kurczaki były bardzo dobre, bo tym przybraniem tak, z takim. tym przybraniem, bo są tak samo te barbecue, są bardzo soczyste, nie suche. Najeść się najadłem za 50 ile? No 60 prawie złotych, sporo. No, jakbyś się nie najadł za ponad 50 zł, to by nie tylko o restauracji świadczyło, że ceny wysokie, tylko o twoim obżarstwie. A że mamy miesiąc 40 dni umiarkowania, to dziś po prostu się tylko przeżarliśmy, a nie przeżarliśmy Do pożygu. do pożygu. W Galerii Katowickiej zrobiło się tłoczniej niż zwykle. To tam o godzinie 11 otwarły się drzwi restauracji Popeyes, które jest pierwszym na Śląsku.
Niektórzy oczekiwali na otwarcie już od godzin popołudniowych 26, czyli wcześniej dzień. Co oni robili? To musieli bardzo dużo alkoholu wypić. Teraz, aby rozchodzić, o, pan rozjeżdża na hulajnodze. To nie jest poziom... Zjeżdżamy. Nie, minus. To do góry. I proszę ja ciebie, wjeżdżamy. Proszę, przed katowickim Bahnhofem kraftowy rzekomo kebab Kreuzberg od młodego Heisera juniora, ale my tam nie jemy, bo... Ideologiczne. 3 dni temu jeszcze stał tu jarmark bożonarodzeniowy. Zniknął, żeby dziś powstał, nie wiem, wielkanocny chyba. Po co oni go w ogóle demontowali? Co jest? Co się dzieje? Tu i streamujesz. Tu normalnie rozstawiamy. Tu otwieramy ten, patrz, to się tu otwiera. I normalnie, prawda, otwieramy kramik. No. I schabowe, krupnioki. Tu proszę, najnowszy krzyk mody McDonaldowej. A to jest w ogóle, o ile się nie mylę, najstarsza kamienica przy rynku, a może i jedna z najstarszych w Katowicach. Proszę ja ciebie, 1869. Ale tu już jakiś, tu już fleg jakiś, tu już musiał ktoś skopać. Oto ludzie to kurwy, proszę państwa. Narobiliśmy, a nie, to nie po nas. Ale oni tej elewacji, ona się nie zmieniła za bardzo. Ona pozostała w takim klimacie, jak była w sumie. Tylko że schludniej. 7,5 tysiąca kroków. To teraz Piechty, spod KTW. Dawid, gdzie? No jak to gdzie? Musimy zobaczyć, czy, prawda, kolejny dzień już żyrafa nie odzyskała głowy. A jest to zaledwie lekki trening przed naszym wielkim planem pokonania dystansu. Gen Z koncert, kurde, idziemy Mikołaj, dups ten dystans. Wychodzisz z testu Papajsa, a tu trzeci niewiarygodny event w cywilizacji zachodu. Koncert Gen Z. Marzenia się, Dawid, spełniają. Ile kosztował? Czy pan już czujesz Papajsa? Dziękuję za suba, co? Czy już coś, są ruchy? O! Oj, może ktoś nie wytrzymał. 13 728, 9, 30, 32 kroków. Jest! Puentę tego fantastycznego wydarzenia. Ach, od tych wydarzeń aż głowa boli dziś. Po takim rusztowaniu to ja mam nadzieję, że ona będzie, nie wiem co. Cała jest z zewnątrz warstwa. Reasumując, wrażenia papajsowe. No ja bym się tam o 5 rano z namiotem nie ustawiał, ale ja bym się chyba do żadnej restauracji o 5 rano z namiotem nie ustawiał. Jeżeli szedłbym przez miasto i obok siebie stałyby KFC i Popeyes, bo do KFC chyba najprościej to porównać, jako że głównym targetem jest kura, to bym szedł do Popeyesa. Ej, 60 zł, 40 kg kartofli usmażył 30 schabowych. Można tak robić, nie trzeba łazić do Popeyesa albo do KFC, nie? Ale musicie przyznać, że ostatnie dni obfitują w regionie wydarzenia. Tu McDonald's z orkiestrą górniczą, tu Popeyes, koncert Gen Z. Mnie aż głowa boli, a co będzie dalej? Ino, dożyjemy, to obejrzymy. 15 300 kroków. O, to jeszcze pizzkę można wieczorem wciągnąć. A co to będzie dalej? Dziękuję wam za uwagę. Widzimy się niedługo. Na razie. Fu.